Arestado ang duwang pigkukonsiderar na high-value individual sa magkasuhay na anti-drug operation sa Masbate na pigkasar kasuudma. Sa Masbate City, arestado ang 48 anyos na babae na residente kan Purok 2 Barangay Espino sa makalihis na makuwaan nin poko mas o menos 14 gramo nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 95,200 pesos asin iba pang drug paraphernalia. Meron involved na buying and selling. Yun nga, meron tayong pusher buyer, nag-act as pusher buyer na asset o tropa para po sila mag-caught in the act while selling nung illegal drugs. Sa Banwaan nin Mobo, arestado naman ang 58 anyos na lalaki. Nakabuhan kan Masbate City Hall asin residente kan Barangay Ibinigay, Masbate City. Naaresto ang sospek sa ikinasang operasyon sa Barangay Tugbo, 1:20 nin maagahon. Nakumpiskar sa iya ang 5 gramo nin pigtutubudan na shabu na nagkakantidad 34,440 pesos. Minomonitor na po sila since listed na po sila sa high value individual target. So under since na lagay siya or naisama siya doon sa HBI list, yung monitoring po ng natin is constant na. Hindi kinikis habang hindi na nag-let up ng para po operasyon laban sa kanila since verified na po or validated na talagang involved sila. That's why nga nasa list na sila ng HBI. So, constant na yung surveillance and monitoring natin para makuha natin yung listed na HBI. Naging matrayumpo ang operasyon huli kan pinagsararong puwersa kan Masbate Police Provincial Office sa pakikipagtabangan kan PIDEA Bicol asin iba pang unit kan kapulisan. Nasa kustudiya na kan otoridad ang mga nadakop na sospek na nahampang sa pagbalgar sa Sections 5 asin 11 kan Article 2 kan RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, poon kan Enero 6 sundo Enero 12, total na 4.1 million pesos na kantidad nin iligal na droga ang nakumpiskar kan kapulisan sa bilog na rehiyon. Sigun sa nagkapagtaram kan PNP Bicol na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, sa 29 operasyon, 38 drug suspects ang matrayumpong nadakop kan otoridad. Sa 104.611 gramo naman nin shabu ang nasamsam na pigkakarkulong nagkakantidad nin 4,112,194 pesos and 80 centavos. May mga dedicated tayong personnel intended for the checkpoint alone. And then meron din po tayong mga dedicated personnel for the special laws na kailangan hindi po kami nag-stop eh. May mga personnel tayo na in charge for illegal drug operations. And aside from that, other mga illegals, yun din po ang tinutukan. So, hindi lang po for the national and local election ang ating focus, still yung ating law enforcement, continue pa rin po yan. Daily or in a week time or in a month time, dahil po kita ka nagapundo. Sa naunang bita ng mga operasyon, ang probinsya nin Camarines Sur ang may pinakahalangkaw na nakumpiskar na droga na nagpakol sa 2,071,588 pesos. Sinundan inikan probinsya nin Camarines Norte na nakakumpiskaran man nin 1,005,040 pesos na kantidad nin shabu. 878,696 pesos sa Albay, 148,480 pesos sa Naga City, 8,420 pesos sa Sorsogon, mantang Mayo man na nakumpiskar sa probinsya nin Masbate asin Catanduanes. Sabi nga, mayroon tayong reciprocal na mission sa buhay na kung saan ang hindi lang po si PNP ang dapat nag-workout na maging peaceful and orderly ang mga areas of responsibility natin or yung community natin. Dapat concerted efforts din po ng ating mga kababayan, yung mga stakeholders natin. So, concerted effort, everyone must have their share para po magkaroon tayo ng, hindi mag-proliferate yung illegal drugs, yung information is vital. So, lahat po ng considerations or informations na pwede nating makonsider is ginagawa natin ng validation or verification yan. Para counting info na na-receive niyo po sa amin, malaking bagay po yun sa ating law enforcement operation. Katakot kaini siniguro kan PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Andre Dizon na mas papakusugon panindaan kampanya kontra iligal na droga asin tututukan ang mga primary supplier kaini sa rehiyon nga ni matuldukan na ang paglakop kan pinagbabawal na droga sa Kabikolan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.